Azul fell-awen. Ncallah ayen tebɣam yeqḍa, ayen tugadem yexḍa. D acu iḍerrun i Filisṭin? D acu iḍerrun tura di Ɣezza? Akken ad nefhem d acu iḍerrun ass-a, ilaq ad nefhem d acu yeḍran iḍelli. Yenna-d umerḥum Mulud Qasem n At Belqasem deg uḍris-ines umi isemma Iniya wa Aṣala, yenna-d i la page 507, ur nezmir ara ad nefhem lḥaḍer, le présent, ur nezmir ara ad npripari azekka, l'avenir, ma ur nefhim ara acu yeḍran iḍelli. Yeɛni, ilaq ad nissin d acu yeḍran iḍelli, le passé, akken ad nebnu azekka. Win ur neḥṣi ara ansi d-yusa, ur yeẓri ara sani yetteddu, d ayen i d-yenna Yidir, ad t-yerḥem Rebbi. Anwi-ten yeɛdawen imeqqranen n lmumnin? Ijaweb-d Leqran, yenna-d Rebbi subḥanahu wa taɛala, beɛda bismillahi rreḥmani rraḥim, لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا. Di surat Lmaida, layat 82. Ad tafeḍ iɛdawen imeqqranen n lmumnin, anwi-ten? Udayen, d widak-nni yuqmen acrik i Rebbi. Ayagi, ilaq ad t-yissin ineslem. Ilaq ad yili yezga i lbal ineslem. Ddunit kamel ad teṭṭes, ad d-taki ɣef ttṣawer n génocide ixeddmen ṣṣahayina, les sionistes israéliens, les Israéliens. Les sionistes ttbumbardin, zellun, tthuddun ixxamen, tthuddun sbiṭarat, tthuddun iɣerbazen, gezzmen aman, trisiti, gezzmen lgaz, qeḍɛen ddwa, qeḍɛen lmakla, rran Ɣezza d ǧahennama. Imezdaɣ n Ɣezza ɣellin s lmeyyat, s lmeyyat kul ass, ddunit kamel tettferriǧ. 2 imelyaren n yinselmen, yeɛni 25% imezdaɣ n ddunit, nnefṣ umelyar n waɛraben, ttferriǧen i lbaṭel aberkan i txeddem tkemmict iṣehyuniyen, les sionistes. Takemmict-agi deg 9 imelyan kan iṣehyuniyen. Ɛezmen ad fnun imezdaɣ n Filisṭin. Nnefṣ umelyar n waytmaten-nsen n waɛraben ttferriǧen. Ttferriǧen i tmeɣra idammen i txeddem tkemmict les sionistes i Filisṭin. Kra n lḥukam n waɛraben ttwalin aytmaten-nsen ttmezlan, nutni d acu xeddmen? Ttdinunsin. Ttdinunsin timezlay-agi, ma d ifassen-nsen ttwaqqnen. Kra n lḥukam nniḍen ttwalin leɛǧeb-agi iḍerrun i Filisṭin. D acu xeddmen? Ttnejmaɛen. Lweqt-nni i deg ttnejmaɛen, ṣṣahayina zellun, ṣṣahayina sruɣun, tthuddun. Kra n waɛraben ttekkin i tmezla n waytmaten-nsen i Ɣezza. Anɛam ih. Certains Arabes participent au génocide de leurs frères à Gaza. Akka. Imeɣrasen, ccuhada n Filisṭin kul ass ttalin ar igenni s lmeyyat, s lmeyyat. Nnan-d imusnawen yettabaɛen ayen iḍerrun i Ɣezza, kul 7 dqayeq, kul 7 dqayeq, ad nɣen iṣehyuniyen llufan, neɣ aqcic, neɣ taqcict. Timura n waɛraben i ixedmen lɛalaqat akked ṣṣahayina ur sɛint ara lkuraj akken ad gezmen lɛalaqat akked, mačči kan ad gezmen lɛalaqat, ad kunvukin l'ambassade-nsen yellan i Tel Aviv. I lweqt anda timura n Marikan n wadda, kra n tmura i Tefriqt, gezment lɛalaqat akked Tel Aviv. Lukan ad nesteqsi, ayen tthuddun ṣṣahayina Ɣezza, ayen iɛezmen ad tt-mḥun i ddunit? Leǧwab ad t-id-naf ar uṣehyuni Netanyahu, yenna-d ɛinani, ur nettaǧǧa ara i Ɣezza ula d yiwen n win ikerhen Isṛayil. Lmeɛna-nnes, Ɣezza kamel ad tt-mḥun i ddunit-agi. D ayagi i xeddmen ṣṣahayina i Filisṭin ass-agi. Neqqen igerdan xaṭer ḥṣan ma ǧǧan-ten ad imɣuren ad d-rren ttar imawlan-nsen, neqqen tiqcicin xaṭer ugaden ma ǧǧan-tent ad imɣurent ad d-ǧǧent wid ara d-yerren ttar n lwaldin-nsent, wa ad refden ssenǧaq n Filisṭin i ddunit merra. Netanyahu yuɣal ar umezruy n wudayen aqdim, la Bible, l'Ancien Testament. L'Ancien Testament, le livre sacré les Juifs. Ihder-d ɣef wacu yexdem yiwen n nnbi umi qqaren Yacuɛ i temdint n Ɛay. Yessenger imezdaɣ-is. Yenɣa 12000. Yesderm-itt kamel. Yesserɣ-itt. D ayagi i yebɣa ad yexdem Netanyahu i Filisṭin. Netanyahu yetbeɛ ayen i d-yeddan i l'Ancien Testament, i tektabin-nsen. Ufiɣ di tektabt ufaylasuf afransawi umi qqaren Roger Garaudy, Le procès du sionisme israélien. Ad nader kan Roger Garaudy-agi yesɛa azal n 70 tektabin, yemmut deg useggas 2012. Di tektabt-agi-ines umi qqaren, umi isemma Le procès du sionisme israélien, ihder-d Roger Garaudy ɣef le sionisme et sa différence avec le judaïsme. Judaïsme, ddyana lyahudiya. U ihder-d ɣef tsertit n Isṛayil i yebnan ɣef ucɛal n tmes, takerḍa n wakal, racisme, tamuḥqranit. I tmezwarut n tektabt-agi, yuder-d ayen i d-yenna l'Ancien Testament. Yenna-yasen, melmi ara tekker lgirra gar wudayen akked yegduden nniḍen, yefka-yasen-id nnaṣayeḥ, d ayen i ttabaɛen tura Isṛayil. D ayagi i yettabaɛ tura Netanyahu. Yeɛzem ad yessenger Filisṭin, Filisṭin s lekmal-is. Yebda-d si Ɣezza. Ddunit kamel tesla-yas imi d-yenna ad nessenger Ɣezza. Wayeḍ aṣehyuni nniḍen yenna-d ad nḍeqqer lbumba atomique ɣef Ɣezza. L'Ancien Testament tsemmeḥ i wudayen ad snegren igduden yellan mačči d udayen. D ayagi i texdem tura, neɣ i txeddem tura Isṛayil i Filisṭin. Neqqen i Ɣezza bla ma meyzen gar umeqqran d umecṭuḥ, gar umɣar d llufan, gar umuḍin d win iṣeḥḥan. L'Ancien Testament, ad naf i Sifr Tniya, i Deutéronome, le chapitre 20, nnuqṭa tis 10, belli Ṛebbi yumer i wudayen ad xedmen lgirra, ad nɣen, ad snegren igduden. Ayagi ad nader tura l'introduction, nniɣ-d, i d-iddan i tektabt-agi n Roger Garaudy, i d-ittwakksen i l'Ancien Testament. Isifr, ad naf Isifr Tniya, Deutéronome, chapitre 20, nnuqṭa tis 10, yenna-yasen-id, tenna-yasen-id la Bible-agi, melmi ara tqerrbeḍ ar temdint akken ad tennaɣeḍ yid-s, zwir d lbas la paix. Ayagi i d-yenna la paix yelha, ula d lislam yebna ɣef la paix, u yemxalaf ɣef ddin n wudayen. Yemxalaf, yebna ɣef la paix, bṣeḥ yemxalaf ɣef ddin n wudayen. Lislam ma yeqbel uɛdaw ṣṣulḥ ad yesɛu azref am netta am yinselmen. Ma d agla udayen, tenna-yasen la Bible-nsen, ma yeqbel uɛdaw-ik la paix, ṣṣulḥ, yefteḥ tiwwura. Kra n wegdud yellan deg-s ad yexdem ar ɣur-k baṭel, err-it d akli. يكون لك للتسخير ويستعبد لك. Ma d agella ar yinselmen, mazal tiɣri n Ɛumer ben Lxeṭṭab رضي الله عنه teṭṭenṭun deg yigenni: متى استعبدتم الناس وقد ولدتهم أمهاتهم أحرار؟ متى استعبدتم الناس وقد ولدتهم أمهاتهم أحرار؟ Melmi terram lɛibad d aklan, yemma-tsen teǧǧa-ten-id d iḥurriyen? Akka, la Bible ibeddlen wudayen, ɣef wakken i d-tenzel Ṛebbi ɣef Musa عليه السلام, tenna-yasen: rret agdud d akli, u ssexdemt-as baṭel. Ayagi, ma yeqbel uɛdaw-nsen la paix, mu yeqbil ara, d acu ara xedmen wudayen? Tenna-yasen-id la Bible-nsen, Sifr Tniya, i Deutéronome, le chapitre 20, i tenqiḍt tis 12, mu teqbil ara ay temdint-nni la paix, teddiklari-yak-id lgirra, ḥerǧ-itt, err-itt en état de siège. D ayagi xeddmen tura ṣṣahayina. Xenqen la bande de Gaza, i 2006 armi d 7 octobre 2023. Rran la bande de Gaza, rran-tt d lḥebs. Tabwaṭ n ẓalamiṭ ur tkeččem ara, ur tetteffeɣ ara, alamma kunṭrulin ṣṣahayina. Imi d agella nnuɣen ṣṣahayina akked d ugdud nniḍen u ɣelben-t. Acu ara sen-xedmen? D acu ara xedmen tura i Ɣezza lukan Ɣezza ad terfed ifassen-is? Tenna-yasen-id la Bible, et Deutéronome, chapitre 20, tanqiḍt tis 13, ma d agella yefka-yak-tt-id Rebbi, ad tenɣeḍ s ssif les mâles akken ma llan. Tu frapperas tous ces mâles au tranchant de l'épée. Yenna-yas, neɣ tenna-yas la Bible, neɣ ddukur, les mâles akken ma llan, yeɛni ad ineɣ ṣṣebyan, igerdan, ilemẓiyen, irgazen, imɣaren, s wid irefden sslaḥ, s wid ur nerfid ara sslaḥ. Ha-tt-ay l'idéologie n ṣṣahayina. D ayagi xedmen ṣṣahayina tura i Ɣezza. D ayagi xedmen i Filisṭin. Tkemmel la Bible n Wudayen, tenna-yasen i Sifer Tetniya, liṣḥaḥ wis 20, i tenqiḍt tis 14, tenna-yasen la Bible-agi i Wudayen: ma tkecmem tamdint, kra yellan deg-s nwen, tilawin, igerdan, lmal. Hata acu xeddmen tura i Filisṭin. Yeɛni, tout simplement, ttabaɛen ayen yellan i la Bible-nsen. Tkemmel l'introduction n tektabt-agi n Raja Garodi, neɣ n Roger Garaudy, Le procès du sionisme israélien, tenna i Deutéronome, chapitre 20. Akka ara txedmeḍ i temdinin nniḍen. D ayagi ixeddem tura i Ɣezza, Lxalil, Beyt Leḥm, Lquds, Ariḥa, i tama n wadda n Lubnan, Lǧulan, kra yesɛan ṛṛuḥ, ad t-nɣen. Akka i sen-id-tenna la Bible, yuran nutni, mačči d Ṛebbi. Tenna-yasen, Deutéronome, chapitre 20, tenqiḍt tis 15, ur ttaǧǧa ara ula d yiwen yedder. Ne laissez aucune âme en vie. Ur ttaǧǧa ara ula d yiwet n ṛṛuḥ tedder. Tagi d l'idéologie i yessawḍen kra n ṣṣahayina armi s-nnan ad nḍeqqer bombe atomique ɣef Ɣezza, yeɛni ad tt-snegren. Akken i yessenger nnbi-nsen Yacuɛ ben Nun tamdint n Ɛay, yezla akk imezdaɣ-is, merra s lekmal. Ayagi, ad ɣ-d-yesmekti deg wayen texdem Fransa i Lezzayer i 1832, lɛesker n Fransa i yesnegren qabilt Ɛuf s lekmal-is, en 1945, nɣan gar teswiɛt tayeḍ 45 000 Izzayriyen, nɣan amelyun d nnefs umelyun gar 54 d 62, tenɣa Fransa deg wasmi d-tekcem ar Lezzayer i 1830 armi d 1962, azal n 6 imelyan d nnefs n ccuhada. Llan wid i d-yennan wwḍen ar 10 imelyan imezdaɣ i tenɣa Fransa. I tezwarut tektabt-agi n Roger Garaudy, Le procès du sionisme israélien, i la page wis 8, yuder-d yiwen n sondage i yexdem yiwen n uprofesseur i inelmaden n Wudayen, inelmaden n Wudayen. Yefka-yasen-id sin iseqsiyen. Amezwaru, yadra ayen yexdem Yacuɛ d ṣṣwab? Aseqsi wis sin, yadra ilaq ad xedmen iserdasen n Isṛayil ass-agi ayen i yexdem Yacuɛ i tudrin n Waɛraben? Yeɛni, ad yessenger tudrin. Yacuɛ, am akken i d-nniɣ, yenɣa 12 000 i temdint n Ɛay. Arut Google, arut i Google, Victoire sur Ai. Victoire sur Haï. Akka gata. Ad twalim, ad teɣrem leɛǧeb. Tamdint-agi n Ɛay ihudd-itt s lekmal-is. Akka i yexdem tura lɛesker n Isṛayil i Filisṭin. Yesruɣu timdinin s lfusfur amellal. Ad nuɣal ar iseqsiyen n lprofesseur-agi. Yeḍra, amek i yella leǧwab inelmaden-agi udayen? Leǧwab-nsen akken ma llan, oui. Wigi tura, ass azekka ara iruḥen ar Filisṭin, u ad xedmen ayagi i ɣran i llakul. Akken ad nefhem ayagi iḍerrun tura i Ɣezza, ilaq, am akken i d-nniɣ, ad nuɣal ar umezruy. Nudder-d ayen i d-yenna Mulud Qasem di tektabt-agi-ines, ad t-yerḥem Rebbi, Iniya wa Aṣala. Ad nader yiwet n tmarut n Marikan umi qqaren Pearl Buck. Tamarut-agi n Marikan tewwi arraz n Nobel di tseklit deg useggas 1938. Tenna-d: ma tebɣiḍ ad tfehmeḍ ass-a, fhem qbel ayen yeḍran iḍelli. Si vous voulez comprendre le présent, étudiez le passé. إذا أردت فهم الحاضر، فادرس الماضي. Wid iḥemmlen ad ɣren taseklit, ad sen-proposi taktabt-agi n Pearl Buck, tella s taɛrabt, tella s trumit, tsemma-yas Vent d'Est, Vent d'Ouest. Ssufɣeɣ-tt-id en PDF s lmaḍi. Nniɣ-d ad ɛiwdeɣ, tagi tewwi le prix Nobel i la paix. Wid yebɣan ad fehmen iẓuran n wayen xedmen les sionistes, neɣ ayen xeddmen akka tura ṣṣahayina, ass-agi Filisṭin, ad ɣren tiktabin i d-yura ufaylasuf afransawi Roger Garaudy, neɣ Raja Garaudy, ad nader gar-asent Le procès du sionisme israélien. Le procès du sionisme israélien, tzemrem ad téléchargem au format PDF. Ad tafem diɣen tiktabin nniḍen n Roger Garaudy d-ihedṛen ɣef ṣṣahayina. Ad yenṣer Rebbi Filisṭin. Ad yekkes Rebbi fell-asen, ncallah, lbaṭel. Qqimet di lehna d talwit.